Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran. Maruli hamagoon ni roha na sumurung do sude angka na mangulahonsa. Hot do baritana i ro di saleleng-lelengna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, sai lehon ma di hami haporseaon na mangolu, asa tongtong hami porsea di Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tompa ma roha na ias di bagasan hami, jala paimbaru rohanami jala pasintong. Sai pahot ma haporseaonnami, asa hot jala sonang rohanami marningot naung sesa dosanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik na parjolo sahat tu patik na pasampuluhon. Patik na parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi manangkup Ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sada i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangibati hutamu. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadiai. Patik palimahon. Ingkon pasangaponmu natoras-Mu, asa martua ho jala parngolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalangkup. Patik paualuhon, unang ho manangko. Patik pasiahon, unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon, ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na holong roha di Ahu, na so mangalaosi patikki. I ma patikna. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogohi ma hami mangulahon na hombar tu patikmu. Amin. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on. marhite-hite anak na holongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahali ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhaporseaon laho manghotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu, jala na badia marhite-hite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ala ni pangalaosionta do umbahen na tartullang Kristus, jala binahen ni hajahatonta do Ibana magugang. Ampe tu Ibana pinsangpinsang parhitean ni hasonanganta, jala binahen ni gugangna malum hita hilala. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Tabege ma hata ni Debata na gabe turpuk ni epistel di parmingguonta sadari on. I ma na tarsurat sian buku Jakobus bindu 5 ayat 12 sahat tu ayat 18. Tajaha ma marsingkat sori. Alai parjolo ni saluhutna, ale angka donganku, unang hamu manolon-nolon manang dabu, asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong na marsahit di hamu, dijou ma angka sintua ni huria i, asa ditangiangkon ibana, didampol ma ibana dohot miak marhite-hite goar ni Tuhan i. Antong masitopotan dosa ma hamu dohot masitangiangan, asa malum hamu. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Di ayat 18 rap manjahahonsa ma hita. Songon i ma ianggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. jangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogona saluhutna, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata, Minggu 2 November 2025. Topik: Ditangihon Debata do tangiang ni naposona. Tingting parjolo. Goar ni Minggu. Goar ni Minggu sadari on i ma Minggu paduapuluhon dung Trinitatis. Na marlapatan, Hasitolusadaon ni Debata. Dohot topik, ditangihon Debata do tangiang ni naposona. Tingting paduahon, amplop penunjang pelayanan. Sadari on, Minggu 2 November 2025, papungu pelean di bagasan amplop do hita, laho mandukung pelayanan di hurianta. Tapasahat ma di bagasan las ni roha. Tingting patoluhon, partangiangan wijk. Di ari Rabu, 5 November 2025, pukul 19.30 WIB, dipatupa hurianta partangiangan wijk di bagas ni, na parjolo, keluarga BM Manurung, Inang R boru Simangunsong. Alamat, Aula Gereja Wijk Betlehem. Na paduahon, keluarga K Nainggolan, Inang H boru Sitorus. Alamat, Kampung Sawah, Pos Kota Tiparcakung, Wijk Galatia. Husosoi hami ma tu sude ruas na di wijk i, asa ro mandohoti partangiangan i. Tingting paopathon, partangiangan parhalado dohot keluarga. Di ari Senin, 10 November 2025, pukul 19.00 WIB, dipatupa partangiangan parhalado dohot keluarga di garejanta, na maringanan di aula gareja. Bolahan amak di partangiangan i i ma keluarga Doktorandus L M Siahaan, Inang Sintua D R boru Rajagukguk, keluarga Sintua M Sitorus, S H, Inang R boru Tampubolon, dohot keluarga Sintua P Tampubolon, Inang S boru Siahaan, M M. Husosoi hami ma tu sude parhalado dohot keluarga, asa ro mandohoti partangiangan i. Tingting palimahon, tingting parbogason, tingting parjolo. Na naeng manjalo pasupasu parbogason, i ma Yosua Hendra Siagian, anak ni Amang Gisak Siagian, Inang Pestauli boru Rajagukguk, alamat Jalan Romani 3, RT 7, RW 1, nomor 22, Kelurahan Pekayon, Kecamatan Pasar Rebo, ruas ni Gareja Kristen Pasudan GKP Jemaat Yeruel Cibubur. Dohot oroanna, Widya Lamriado, boru ni Amang Antoni Ritonga Nahinan, Inang Repi Ganda boru Simanjuntak. Alamat Perumahan Pondok Ungu, Wijk Sikem, Jemaat HKBP Cakung, Resort Cakung, Distrik 8 DKI Jakarta. Pamasumasuon di nasida di ari Sabtu tanggal 15 November 2025 di Gareja Kristen Pasudan Jemaat Yeruel Cibubur. Tuhan ma na mamasumasu parbogason nasida. Tingting paonomhon, tingting parbogason, tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbogason, i ma Junius Hasiholan Pangaribuan, anak ni Amang Petua Pangaribuan, Inang Rodia boru Siagian Nahinan, alamat Jalan Sejahtera nomor 7, RT 8, RW 1, Cengkareng Timur, Jakarta Barat. Ruas ni HKBP Cengkareng, Resort Cengkareng, Distrik 8 DKI Jakarta. Dohot oroanna, Angelia Francisca boru Pakpahan, boru ni Amang German Andrean Pakpahan, Inang Nurmalina boru Gultom, alamat Jalan Kenanga 3, Blok K10, nomor 8, Alamanda Regensi Bekasi, Wijk Kolose. Ruas ni Gareja HKBP Cakung, Resort Cakung, Distrik 8 DKI Jakarta. Tingting papituhon, Dewan Koinonia, na parjolo seksi sikola minggu, jadwal parmingguon sikola minggu. Mamungka di ari Minggu 26 Oktober 2025 na salpu, sahat tu bulan Februari 2026, parmingguon sikola minggu dipatupa holan sahali. I ma di pukul 9.30 WIB, ala naeng parsiaphon perayaan Natal di sikola minggu. Na paduahon seksi remaja. Parmingguon khusus remaja. Hombar tu haputuson ni komite seksi remaja, uji coba parmingguon ni angka ianakhonta remaja taon 2025, naeng dipatupa di aula ni gereja lantai 1, pukul 9.30 WIB di ari Minggu, 30 November 2025, tanggal 14 Desember 2025, dohot 21 Desember 2025. Na patoluhon seksi naposo, bazar makanan perayaan Natal. Sadari on Minggu 2 November 2025, panitia Natal naposo HKBP Resort Cakung naeng patupahon bazar makanan laho mangundului manang parpodanan tu perayaan pesta Natal naposo HKBP Resort Cakung. Bazar makanan i naeng dipatupa di parmingguon pukul 7 WIB dohot pukul 9.30 WIB. Na paopathon seksi parungkuan sermon. Di ari Kamis 6 November 2025 pukul 16 WIB naeng dipatupa sermon, sermon seksi parungkuan na maringanan di aula gereja. Husosoi hami ma tu sude parungkuan ni HKBP Resort Cakung asa mandohoti sermon i. Seksi lansia, jadwal sermon. Di ari Selasa 4 November 2025 pukul 16 WIB naeng dipatupa sermon, i ma sermon seksi lansia na maringanan di aula gereja. Husosoi hami ma tu sude lansia HKBP Resort Cakung asa ro mandohoti sermon i. Tingting paualuhon dewan diakonia. Ulos ulang tahun na ka-77, na 70 taon. Sadari on Minggu 2 November 2025, di parmingguon pukul 9.30 WIB, dipatupa hurianta do pasahat ulos ulang tahun na pa-70 taonhon tu ruas na marulang tahun 70 taon di bulan Oktober 2025. Na manjalo ulos sadari on i ma Bapak Osner Gultom, tubu 10 Oktober taon 1955, Wik Kolose. Sai ganjang ma umur dohot gok las ni roha tu sude ruas na marulang tahun pa-70 taon di bulan Oktober 2025. Tingting pasiahon ruas na marulang tahun. Tu angka ruas na marulang tahun na tutubu dohot parbogason, sian tanggal 27 Oktober sahat 2 November 2025, pinasahat ma selamat ulang tahun, hata ni Debata barita na uli di las ni rohamuna sian Pangungkapon 3 ayat 10 sahat tu 11. Ai diradoti ho do hata habengeton na sian Ahu, Ahu pe ramotanku ma ho di ari pangunjunan na naeng ro tu liat portibi on, mangunjuni angka na mangingani tano on, mangira Ahu ro. Tio ma Ahu di ho, unang adong na mambuat tumpalmi. Jala sadari on patupaonta do acara khusus tu na marulang tahun hatutubu dohot parbogason selama di bulan Oktober 2025. Di ganup parmingguon dung simpul manjaha tingting. Dipasupasu Tuhan ma angka na marulang tahun nang dohot keluarga. Sude tingting dohot tingting parhepengon boi ma tajaha di lembar tingtingta ganup. Songon i ma sahat ni tingting ni hurianta di bagasan minggu on, hami parhalado HKBP Cakung, Resort Cakung pasahathon mauliate tu sude ruas ni hurianta. Dipasupasu Tuhan ma ganup rumah tangganta, ngolunta siganup ari, dohot angka pelean na tapasahat tu huriana i, bahen sangap ni goarna. Amen. Di partingkian on, hujahahon hami ma, hupabotohon hami ma tona rapot pandita hatopan HKBP. Tona ni rapot pandita hatopan HKBP, tanggal 27 sahat 30 Oktober 2025, di Seminarium Sipaholon. Mandapothon na hinaholongan di bagasan Tuhan i, sude ruas dohot parhalado HKBP di ingeranna be. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Ama, Anak ni Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Porbadia. Amen. Tapuji ma Tuhanta na mangaramoti rapot pandita hatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipaholon, tanggal 27 ro di tanggal 30 Oktober 2025, na nidohotan ni 2007 halak pandita HKBP. Rapot pandita hatopan on sinondangan ni tema na tinompa na imbaru di bagasan Kristus manang 2 Korintus ayat 5 sahat 10, 2 Korintus 5 ayat 17. Manungguli hita sude, ia huria ndada holan songon sada lembaga na mangatur kebaktian dohot ulaon administrasi sambing. Alai pamatang ni Kristus na mangolu i do i. na tongtong dipaimbaru Tondi Porbadia, gabe na tinompa na imbaru, i ma mangolu di bagasan hamubaon ni roha na tutu, naung tangkas manindangkon ngolu naung leleng, jala papatarhon holong dohot haunduhon tu Debata di sude rumang ni parngoluon. Subtema ni rapot on mangondolhon paboa na tarjou do huria manuarahon soara panurirang, pastoral prophetic, na so jadi manauhon huria i marnida ragam ni ketidakadilan dohot hasesega ni angka na tinompa i. Ingkon barani do HKBP pasahathon hatigoran dohot hasintongan i, asa tu tingkina na ro torus mardalan jala lam tu dengganna parngoluon ni sude na tinompa i. Di bagasan haporseaon na togu dohot holong na marmoding, dipasahat rapot pandita HKBP 2025 on do soara ni haporseaon, asa ditutup pamarentanta PT Toba Pulp Lestari atau TPL, na saleleng on mansai godang manegai tombak nang na manegai parsaoran ni masyarakat di sandok Tapanuli Raya. Ia tano, aek, dolok, tombak, sunge nang tajalo sian Debata, dipateahon do tu hita jolma asa taramoti jala tapauli mamboan hinadenggan ni parngoluon. Ndada manegai marhite na holan mambuat paruntungan ni ekonomi sambing. Alai asa tung tangkas do di bagasan haporseaon hita mangula jala mangaramoti sude na tinompa i. Asing ni i, laos dihatai do taringot tu teologi eklesiologi HKBP na marpartalian tu acara pemilihan pimpinan dohot praeses HKBP. Dihatai do nang isu-isu teologi kontemporer, songon i nang penyakit sosial, manang korupsi, judi, narkoba, perdagangan manusia, dohot hasesega ni na tinompa ni Debata. Nasa na dihatai dohot diputushon di rapot i, patoguhon dohot patomoshon ulaon ni HKBP do i, asa torus paimbaru diri gabe huria na satia mangoloi hata ni Debata. Ungkap laho paimbaruhon diri, jala lam tu tangkasna pasahathon soara panurirangon marhite panindangion ni haporseaon, jala tung tarlumobi mangulahon dohot mangkangoluhonsa. Laos tarpillit do di rapot i Pandita Doktor Hulman Sinaga, na gabe ketua rapat pandita manang KRP periode 2025 sahat 2029. Tahirim do ketua naung tarpillit i gabe tiruan ni toruk ni roha, semangat dohot parsitutuon di pangkobasion na lam tu dengganna, i ma profesional, profetik jala na berintegritas. Diparrohai, diparbisuhi jala dipatogu Debata ma sude parhobas, ruas dohot huriana i, marhite ulaon panjouon na sahat tu hita be, dipaimbaru di bagasan Kristus. Seminarium Simaholon, 30 Oktober 2025. Atas goar ni sude peserta rapat pandita hatopan, Huria Kristen Batak Protestan Ephorus, Pendeta Doktor Victor Tinambunan, M.St. Saonari tapasahat ma ulos tu ruas na marumur 70 taon, i ma Bapak Osner Gultom, tubu 10 Oktober taon 1955, WIB Kolose. Pinangido ma tu nasida asa ro ma tu jolo. Hami didok ma tu sude ruas na marulang taon, hatutubu dohot parbagason di bulan Oktober 2025, asa jongjong ma sude di ingananna be. Laos marende ma hita sian Buku Ende nomor 258 ayat 3 sae tu 7. I ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Horas ma di hita saluhutna angka amang dohot amang. Ahu hot dope Hotman Simangunsong. Alai dung dibahen hatamu, hami 20 April 2022, tamba ma gelarhu gabe Pandita Hotman Simangunsong Tok. Ndang pop, molo pop, populer saja i. Alai molo tok, ndang terkenal. Alai tua, matua tok berarti. O, ompong. Jala peda i pensiun, ndang peon. Las roha, pajumpang hita, diloas Tuhan iba nangkok muse tu pudi bo, jadi. Nah, ibarat penelitian hita di masa Covid i, di pudi aja i. Di bagasan asi ni roha ni Debata, didok mantan praeses-ta, i ma pandita resort-ta, amang ma jo tanggal 2 November di hurianta ni nasida ate. Jadi i do umbahen na hami sadari on di pukul 9.30 pasahathon hata ni Debata di hita. Jadi ganjang do turpukta on, alani rap ma hita manjaha ate. Nehemia 1 ayat 1 sahat tu 11. Jadi 111 ate. Dibege si Nehemia parsorion ni donganna di Jerusalem. On ma angka jamita sian si Nehemia, anak ni si Hakalia, masa do di bulan sipahasia paduapuluh taonhon tongon ahu di huta Susan, di bagasan jabu ni raja i. Dung i ninna nasida ma tu ahu: Pasipasi ni jolma angka na tinggal sian halak na tarbuang, marpardangolan godang nasida di luat i, jala marhaurahon. Ai nunga marbungbungan angka parik ni Jerusalem, jala pintu harbanganna nunga ditutung dohot api. Ningku ma: Ia ale Jahowa Debata na di surgo, Ho do Debata na timbul jala na songkap, na tongtong marningot padan dohot asi ni roha tu halak na mangkaholongi Ibana, jala na mangaruduti angka tonana. manggaluti hami tona aturan dohot uhum angka na pinonahonmu tu si Musa naposom. Alai molo mulak rohamu tu Ahu, jala diranguti dohot diulahon hamu angka tonangku, nang tung sura naung ambolonghon hamu sahat ro di ujung ni langit, sai parmungkun do hamu sian i, jala mulak hamu manogot tu inganan naung hupillit bahen inganan ni ruas. Ia ale Tuhan, sai patinggil ma pinggolmu tumangihon tangiang ni naposom on, dohot tangiang ni naposom, angka na lomo roha marhabiaran tu goarmu. Sai manumpak ma Ho di langka ni naposom on sadari on, asa tungkangan asi ni roha ahu di adopan ni raja i. Ai sitahu anggur ni raja i do ahu. I ma sahatna. Mauliate ma, nunga rap hita manjaha, urupi hamu nang ahu manjaha ate. Sipata molo nunga lam timbo umur, ndang sahat dope nian songon anakta sahat 70. Jala na ditudung dohot api, pintu-pintu gerbang terbakar. I ma keadaan, i ma kondisi Israel na mulak sian habuangan. Sisa-sisa ni na tarbuang i pe ndang boi marbulompok sude. Kembali tu raja i laos ni Amanta i. Haruar ma muse habis sian pesta i tahun kedua, 1889, kaluar ma program Masipature Hutabagiu. Jadi, Nehemia pintor martangis ma ibana. Hundul ma ibana, boha ma pe pature hutana. Naung sempat hami banggakan. Boha do na paturehon angka na dua-dua na ison i. Dia terangkat untuk peduli. Dung i tangis ibana. Hundul ibana, marpuasa ibana. Dung i martangiang. Tapi pintor laho ibana mangalualu tu atasta. Ndang tu portibi on ibana laho mangalualu, tu kekuatan di portibi on. Memang ada banyak dunia menawarkan tangan-tangan untuk menolong orang yang di dalam penderitaan, kesusahan. Songon hita, molo godang hita di hamaolon, tatawarhon tu portibi on, mungkin boi do berengonta godang tangan-tangan menolong. Alai akhirna, boi do tangan i diawali oleh tangan. Jadi tantangan. Ingat tantangan. Boi do tangan-tangan dunia yang mau menolong itu menawarkan tangannya, tangan. Boi diawali ring menjadi rintangan. I ma tangan-tangan dunia. Alani i tu Debata do ibana mandok, tasimpulhon ma di ayat 6 dohot ayat 11, aha ma didok ibana. Ayat 5, ningku ma: Ia do Jahowa Debata na di surgo, Ho do Debata na gimbul jala na songkal, na tongtong marningot padan dohot asi ni roha tu halak na mangkaholongi Ibana, jala na mangaradoti angka roha. Dia kenal Tuhan. Itanda ibana do Debata. Nang pe adong 70 taon do ibana tarbuang tu Babel i. Ndang adong disi bagas joro parmingguan nasida. Alai itanda ibana Debata, ale Jahowa Debata na di surgo, Ho do Debata na timbul. Patinggil ma pinggolmu, jala tongkor matam, tumangihon tangiang ni naposo. Dia pokok. Baru muse di ayat 11, ia ale Tuhan, sai patinggil ma pinggolmu tumangihon tangiang ni naposom on, dohot tangiang ni naposom, angka na lomo roha marhabiaran tu goarmu. Na manumpak ma ho di langka ni naposom. Mungkin daya, ndang adong baenon ni si Nehemia. Aso, holan sinjong minum ni raja. Hape godang i kebutuhan ni Jerusalem, laho membangun parit, pintu-pintu, dohot angka jabu, paraumaan, mansai godang dana dan daya yang dibutuhkan Jerusalem. Ale Jahowa, patinggil ma pinggolmu, manongkor ma matam, mamereng naposom. Gitu. I ma na undang on. Pake gogo. Jadi, kita tahu di Paradise. nang pikiranku tangkil. Aha ma bodo? Asa ude. Martabi, ndang olo. Masitapule utama. Tangiang ma, tangiang i na marsinga. Adong do bagabaga. Dia ingat akan janji Tuhan, bahwa janji Tuhan tidak pernah mengecewakan. Pos do rohanta. Oh, i do ma. Sai donganku, donganku, baru mari kasih lah, oh. Pos ya, kita itu pasti ada gitu. Mangalangka hita. Oh, hita tu gereja on dipaborhat hita. Tuhan mengatakan, "Aku menyertai kamu." Cerita. Sehingga hita marpos ni roha beraktivitas. Mandalani angka ngolunta. Nang pe sipata di pardalanan, di realita di pardalanan, di fakta na tabo di hera-hera na naeng. Bukan. Begitu i. Alani ekonomi. Begitu i alani politik. Begitu i alani angka budaya. Sosial. Beragam. Na tabo. Alai ibana di bagasan asi ni roha ni Tuhanta, peduli. Dia peduli mendoakan umatnya dan usaha yang dilaksanakan umatnya di Yerusalem. Terkabul angka amang dohot inang, di Bibit 2, pasal 2 menghadap ma ibana tu Artasasta. Dilehon minum raja i. Ai songon na muhim-muhim mangalehon sinumon. Muhim do raja nami, keadaan ni bangso songon on. Ro do dua. Nga isi nian si Jerubabel. Nga isi nian si Esra. Alai tong, tong. Antong. Aha pe, baen ma surat. Asa laho patorehon bangso. Tangkolas surat lehononku tu ho. Dipangkulingi Debata na jinuhut i. Dilehon balian. Pature ma huta. Doanya terjawab. Mambuat di balian. Doa angka parjamita. Paulihon Jerusalem. Ulina, diompoi ma muse bagas Jerusalem. Huria ni Tuhanta, i ma jadi. Molo ayat demi ayat, panjang do nate. Kebetulan muse nga au di marpesta boti do hami songon marpikir gereja nami masuk jam 8 natanya. Jadi, hita pe adong beda. Alai dohonon ni jamita on tu hita, sipartangiangan ma hita. Memang marpartangiangan do hita umbahen na ro. Mangkatahon hami na tingki tangki na dohot amanta. Baru na margareja on, na martangiang borngin. Alai sipata ringgas do roha ni jolma, tuani. Jam sekian inna sahat, atau sahat do, berarti alana marjabar i do nuaeng. Inna kan, bah, ulu do sinyal jabar i berarti. Alai ringgas do i, keluar tu gereja, bah, memang marjabar hita. Aha ma jabarta? Dipasupasu jala diramoti Debata. Au pe parminggu holan mambuat i. Ndang pola dohot ibana marhitehite. Ndang pola manopoti dosa. Ndang pola mangkatindangkon haporseaon tu jamita. Alai parpudina i ma dipasupasu Tuhan. Amin. Disondangkon Tuhan Debata ma. Amin. Jabar ma jadi. Jabar. Di bagasan las ni roha hita. Boi ro ma. Molo marlas ni roha ibana, marende ma. I ma ujung na surat ni, ai ujung suara ni tete, ai solo ni ame na tinda do. Oh, na Tuhanta kan, di jolo dia. Lambok nai, Tuhanta i muncul. Asa ro kedua tadi. Tung i martangiang. Jadi hari martangiang. Ro nasida ni, dua hari ma martangiang ni haporsuhon i. Jadi, ro donganta pitu hali ma. Jadi, lima hali ma, lima hali ma kan. Jadi manang aha pe na masa, anggo disi lima hali, manang si pitu hali, ingkon disi do boi tanggung. Tapi mangadopi na masa ibana, anggo pe. Jam 3 hita nya penonton ini. Kan songon i kan. Alai anggo hata ni Debata mandok, unang mansai hamu martangiang. 1 Tesalonika 5 ayat 7, tetaplah berdoa. Manongtong ma hamu martangiang, dungo ma hamu disi. Bertekunlah di dalam doa. I ma na pasti. I ma hosanta. Gabe sipartangiang. Tumangianghon. Na kemet hita. Songon si Nehemia, juru minum raja. Alai marhagogosi tutu do tangiang ni ibana tu Debata. Paulihon bona pasogit, paulihon hutana, paulihon bangso Israel. Dungo ma hamu jala martangiang, asa unang longot hamu tu bagasan pangunjunan. Martangiang hita. Pinuji ma Ho Tuhan, na manunduli hami di tonga-tonga ni pangihuthononnami tu Ho. Asa jujur hami di bagasan na manongtong martangiang. Dipasupasu Ho do hami, Ho, tu bagasan horongMu, marunduk marsayat ni roha, asa dapotan jambar na sian Ho hami, pasupasuonMu hami. Di godang ni angka hamaolon, godang ni angka na masa, di do hami madabu tu sahit, tu sitaonon, parungkilon, songon na hira-hira mugat hami dibahen sitaonon. Alai pos ma rohanami. Ho do panuahon hami. Songon bangsoM tinangianghon ni si Nehemia, di na mambangun hami di tonga-tonga ni ngolunami, parianakhononnami, pasupasu. Taringot angka tangiang pangidoannami. Asa mardalan sude angka na marsiajar, hombar tu lomo ni roha. Songon i ma huriaM on, tugu-tuguon ni tuguannami, parhalado ni huria, sude angka kegiatan ni seksi, dewan, kategorial, nang angka panitia, pasupasu ma i Tuhan, laho pajonokhon dirinami tu Ho, asa margoar goarMu na badia i. Apudi ma angka dongannami na marsak, jolo ma angka dongannami, molo tung adong angka na peak di borungan, alai diida kuasoMu Tuhan, mandongani ibana di borungan parsahiton. Tutu ma hami Tuhan, sondangi hami tongtong di bagasan ngolunami di portibi na gok haholomon on, asa tiur huida hami dalan sidalanannami, ulaon siulaonnami. Pasupasu ma nang angka dongannami na marulang tahun, palas roha na sigap di bagasan asi roha. Nang angka ianakhon ni huria pe na marsiajar, lehon gogo di nasida, pinajonok nasida di angka kuliah di luat na dao, pasupasu ramoti Tuhan. Padomu nasida tongtong martangiang, asa margogo tangiangna i tu Ho nasida marrisuk, jala ramoti hamu sian jolma na jahat, sibolis pasidungonMu Tuhan. Bagasan Jesus Kristus, horas ma hami saluhutna. Amin. Pertama, jadi yang pamulai rohanta, Debata, itu mareke. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mangolu. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami, peleannami. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti. Asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim. Asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma